Questo, cari amici, nonostante le apparenze e il brutto filmino che vi farà vedere Marco, è un aspetto meraviglioso del tempio di Kars. Allora, mi dispiace soprattutto di non essere potuto venire con te a Ischia, perché penso sarebbe stata un'esperienza meravigliosa. Purtroppo io sono dovuto venire qua e mi dispiace assai. Il tempo, come vedi, è brutto, il posto è orrido, sicuramente tu starai molto meglio a Ischia. Pazienza, la prossima volta cercherò di poter venire anch'io. Ti saluto da Carla.
Anchi konjo, anchi liji naima. Anchi konjo, anchi liji naima. Anchi konjo, anchi liji naima. Anchi konjo, andili janachi. Tigar manyalachi. Bitayati konjo, jagmo doga. Hatan bal zimmat bal bamchwatachaw bal asasqachaw የሚያምር ጨዋታ ፍቅር እንደለቀ ገብረህና ተባብላባስ ሁን የሚያንቀሳቅስ ለፈገግታ የሚጋበዝ ፍቅር ጠቃስ ሁን የሚያላሳልስ ቁም ነገር አዘል የሆነ ውበት ያለው ይሁን እስከ ፍጻሜው እንዲሁ ስብስብ እንዳል ለፈገግታ በል አምጣ ጨዋታ ቀልብ የሚፈታ እስኪ ፈጣን በል ዝም አትበል በምቾታቸው በል አሳስቃቸው የሚያምር ጨዋታ ፍቅር እንዳዋቂ እንዳስተዋይ በልዩን ጸባይ ወይ ደምቆ የሚታይ እንደ ጥሩ ሰው ቆንጆ የሚስማማ የማትታማ ጣፋጭ ሆነ ግብዣ ለሁሉም አሉ አይጠፉም እጥር ምጥን